Assalamualaikum, hi my friends, welcome to Agon Ems YouTube channel. Jadi di video kali ini aku mau bikin video tentang tipe-tipe membeli squishy. Ini yang di Hansel Squishy ya. Oh ya, aku bikin video ini bareng teman aku ya. Oh ya, jangan lupa tuh klik like, comment, share, and subscribe. Oke, let's get started. Waalaikumsalam, selamat datang di Hansel Squishy. Kami bisa dipilih-pilih. Mama, Mbak, saya cuekin ya, Mbak. Teluk. Ini rolingnya ya, sama jadi karena di sini ada diskon banyak, harus dihabisin ya, Mbak. Mbak, di sini ada stok baru nggak? Ayah, yang mana? Ini, sama. Yang satunya tadi, yang 5-nya tadi dari ambil sama kamu. Udah. Teluk. Kamu mau yang ke apa enggak? Jambu. Jadi Pak kameramen dapat ini ya, Pak. Jadi saya dapat ini. Ini sedotannya, Mbak. Ini sedotannya, Pak. Pak kameramen, maaf bisa enggak? Oh, saya itu. Kenapa Mbak ketawa-ketawa? Enggak apa-apa, Mbak. Mbak bisa cariin yang kayak boneka-boneka gitu, Mbak. Boneka. Oh iya. Film gitu. Es krimnya habis sudah ya, Mas? Iya. Tapi ada es krim spesial. Iya. Ramai banget. Ini es krim spesial. Iya, Mbak. Apa itu? Ini produk dari saya, sadangnya ini 1000-an, Mbak. Iya, Mbak, silakan dimakan. Ini Mbak, tolong. Maaf, ini sedang saya, Mbak. Semangka ya? Tolong totalin, Mbak. Tadi sedotannya Mbak, mana ini sedotannya Mbak? Ini punyanya Pak kameramen. Ayo cepat. Ini Mbak, tolong ditotalin ya. Oh, ini dari tadi ya? Oh, ini 100, 200, 300, 400, 500, 700, 800, 900, 100. Mbak, saya nggak beli tadi, Mbak. Ini nggak beli. Katanya tadi habis, Mbak. Gimana sih? Oh iya. Terus beli kok kayak gitu sih ya? Beli, saya mau beli sih. Ya, berjual aja, Mas. Pak kameramen mau minum? Oh, enggak. Dia enggak. Mbak. Harganya semuanya 1.500. Kamu kenapa? Dulu Pak kameramen saya ganteng ya? Oh iya, ganteng. Banyak ini di sini ya. Semuanya 1000. Oh iya, nggak apa-apa, makasih ya, Mbak. Udah. Mbak saya. Mbak, sebelum itu kita jeli dulu. 1, 2, 3. Entah